Muqlet kan, muqlet kan. Muqlet kan acḥal n uqjan. Ay Sidi Ṛebbi. Acḥal? Deux, quatre, six, huit, neuf. C'est pas vrai. Ayma. Ruḥen wwin ara amellal, tteddun ar centre-ville. Ya tussa. Ansa d-kkan akka, atan yiwen yečč iman-is dagi, ha? Amek yečč iman-is? Ruḥen.